Hola chicos y chicas, soy Coquito YT. El día de hoy estamos en un nuevo video. Hemos vuelto a Chicken Gun. Sí, chicos y chicas, acabamos de llegar a Chicken Gun. Ok. Y he recuperado mi cuenta, miren. Creo que tengo casi todo. A ver, esto no lo tenía. A ver, esto, no. Tengo esto, bueno, ya lo tenía, pero esto también, chicos. Lo que no tengo, no sé por qué, y en otro video yo me lo había comprado, era esto. Y no sé por qué. Bueno, después me lo compraré de nuevo. Ok, miren, acá hay un nuevo juego en Chicken Gun que se llama Tanques TF. A ver, vamos a ir a ese juego. A ver. Es de una nueva actualización. No funciona, no carga, pero creo que va a funcionar ahorita. A ver. Ok, voy a ver cómo se va a solucionar esto del juego y ahora volvemos. Oh, a ver, chicos y chicas, acabamos de entrar. ¿Qué? ¿Por qué tengo de nombre el Pro? XD, bueno, a ver, ahorita volvemos, no sé qué ha pasado. Ok, ya volvimos, estoy con el nombre de Coquito YT. A ver, estos son de mi equipo. A ver, ¿quién no es de mi equipo? No lo sé, pero bueno, a ver, toma. No sé, no entiendo tanto. Tengo que derrumbar a los verdes, creo, matarlos. Y el equipo de acá, tenemos que derrumbarlos a ellos. O entre todos, a ver. No me digas entre todos. No se puede entre todos. Toma, muere. Muere. XD. Este modo de juego es divertido en Chicken Gun. ¿Por qué no lo habían puesto antes? ¡No, me mataron! Bueno. Sigamos. Toma, muere. A ver, chicos y chicas. Muere. General Coco se llamaba ese. A ver, muere. Nombre extraño. Sí, porque tiene un nombre extraño, a ver. Muere. Muere ahí. Muere. Nos matamos entre los dos, XD. Ok, a ver. Jajaja. A ver. Mata a uno y ya vamos a ver si hay otros modos de juego. A ver, muere. No, me mataron. Bueno, vamos. A ver, chicos. Vamos a ir a un nuevo modo de juego y ahora volvemos. A ver, chicos, vamos en carreras. A ver qué han puesto. Seguro han puesto algo nuevo. Un nuevo mapa, no sé. Ok. A ver, vamos a ver acá en oficina, creo que se dice o no sé. No sé qué es, pero... ¡Oh, hay nuevos mapas! A ver, militar base 2, Space Ras, no sé. Y Atomic Ruins. Ok, vamos a ir ahí. ¡Wow! ¡Qué genial! Pero está todo derrumbado. Y yo dije, ¡qué genial, XD! Bueno, ya. Vamos a ver si hay unos nuevos objetos. ¡Oh, hay nuevos objetos! A ver, esto ya estaba, ¿no? Sí. ¡Oh, esto es para básquet! A ver, voy a poner uno acá. Ok. Está bonito el nuevo modo de juego. Bueno, no es modo de juego, es un nuevo mapa XD y los nuevos objetos. Me equivoqué. A ver, ¡guau! A ver, lo vamos a intentar. A ver.
¡Guau! Lo tiré un montón. A ver. ¡Guau! Bueno, ya se sabe que con esto se juega al básquet. Bueno, ya, a ver qué es esto. Una sombrilla para el calor. Esto que no sé qué es. Y un trono de rey. Sí, soy el rey ahora, chicos. XD. Bueno, a ver. Y esto para vender. No sé, haya hot dogs. Ahí está. El logo de hot dogs. Ok. A ver, vamos a ver acá qué hay. Hay nuevos carros. Ahí creo, pero bueno. A ver. Oh, hay nuevos aviones. Y sí, chicos. No me he comprado esto de la nueva actualización pasada. De acá, no sé. Pero me he comprado esto de esta actualización. Y está bien bonito, ¿no? Es un globo inflable. Esperen, chicos, acabo de ver algo ahí. Allá son estrellas XD, chicos. Ya, como ven se puede salir por acá. Hay nuevos monstruos. Hay un monstruo nuevo. A ver, vamos a ver si me lo puedo comprar. No, pero cuesta un montón de dinero. Bueno, mucho. Espera un momento. Hay un Papá Noel ahí arriba de la casa, en la chimenea. Eso no es posible, ¿no? ¿Qué? Lo vi, a ver, voy a comprarme este monstruo que no me lo he comprado. Este todavía me lo he comprado. A ver, lo vamos a probar. Bueno, ya volvimos porque me salió un anuncio XD. Voy a probar esta mascota. Esta mascota. Dije XD y era un monstruo. A ver, una planta. Planta carnívora, a ver cómo ataca. Yo no sé todavía. Muere. Ok, creo que en ningún video les he mostrado el dragón, así que sí, se los voy a mostrar. Miren, acá está. ¡Guau! Muere, dragón. Muere. Ok. También tengo a Siren Head, que hace mucho ruido. Y también a una araña. Y a Huggy Googie. Y también tengo a el zombie, a Huggy Googie de pollo zombie. A ver, ya, vamos por aquí. No, ya. A ver, creo que eso es todo, ¿o no? A ver, me voy a fijar. No, nos faltan unos otros mapas, ¿no? XD, chicos. A ver, Space Race. OMG. Oh my god. Pero, ¿en serio? Wow. Estamos en el espacio. A ver, vamos a ir acá. ¡Wow! Aprovecho de decirles que gracias por suscribirse a mi canal. Estoy bien feliz porque me han hecho feliz. Se han suscrito un montón de gente. Y ya creo que somos 111, creo. No me acuerdo tanto, pero creo que sí. No sé. O he sacado mal la cuenta aquí de... Bueno, ya miren. Acá podemos ir por acá y bueno. Y se marchó la moto. Ok, vamos a ir en este cohete. Wow. Y vamos a subir esto. Digo, vamos a subir acá. ¿Qué es esto? Wow. Da vueltas.
A ver, chicos, vamos a subir acá. Wow, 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 wow. Wow. Ah, ¿qué? ¿Por qué lo atravieso? Que no me digas que esto no lo puedo... No lo puedo pisar, ¿en serio? No puedo caminar por él. No, no me digas. Bueno, ¿qué? Encontré algo. ¿Qué es eso? ¿Son alas? Ok, vamos a ver de qué trata esto. Vamos a ir al... de tienda. Ok, ya volvimos porque me salió un anuncio. A ver... A ver... Era algo de alas. No, me mintieron. Eso solo era para ponerme, pero cuesta dinero. Pensé que me lo iban a dar gratis. Bueno. A ver, vamos al otro mapa. A ver, vamos. Sí, Military Base 2. Oh, este es como el juego, pero así, como que puedes caminar en él y así. El juego era así. Literalmente, era así. Bueno, a ver, vamos a ir acá con carro, a ver. O mejor en el globo. En el globo de... El globo inflable. A ver. Chicos, vamos aquí. Wow, allá hay agua. Un lago. Pero es bien chiquito. ¿Es agua? Ah, no, no era agua. Bueno. Creo que eso es todo. Así que bueno. Chicos y chicas. Aquí me despido. En este nuevo video. Espero les haya gustado. No olviden de suscribirse. Dejen like a este video para que sepan más de así, de que hay así. Suscríbanse y denle a la campanita de notificaciones para que te salgan mis videos. A veces así te van a salir mis videos y así puedas verlos y estés informado, bien informado, informado. A ver, suscríbanse. Lo dice el cartel y yo. Para llegar a muchos suscriptores. Y bueno, yo aquí me despido y nos vemos en otro video. Bye.